Gilles, mir hunn hei eng Schossel voller Themen. Politik ass och mol abstrakt, net ëmmer konkret fir d'Leit. Ech proposéieren, datt mir géifen drop kucken, wat mer elo déi lescht zweeanhalleft Joer fir d'Land gemaach hunn. De Wunnengsbau, do kennen ech mech jo e bëssen aus. Ech si President vun der Logementskommissioun a ech ka soen, datt do déi lescht zweeanhalleft Joer scho ganz intensiv geschafft ginn ass. Ech mengen, datt do vläicht ee Punkt ganz wichtegen ass, dat ass de VEFA-Opkafprogramm vun der Regierung. Ok, VEFA-Opkafprogramm, dat kléngt elo komplizéiert. Kanns du eis eng Kéier erklären, wat dat ass? Bah, VEFA ass am Fong den traditionelle Wee, wéi ee keeft. Et geet een an eng Agence, et keeft een op Plang, esou wéi ee sech d'virstellt, entweder en Haus oder oder en Appartement. An do huet d'Regierung ganz, ganz vill Suen an de Grapp geholl, 480 Milliounen, fir de Secteur ze stäipen, e Secteur, dee wierklech a Schwieregkeeten ass. An déi 480 Milliounen, déi si quasi opgebraucht. Also do muss mer schonn nach eng Rallonge maachen. An déi Wunnengen, déi da gebaut gi mat deene Suen, déi ginn herno zu abordabele Präisser un d'Leit weiderverkaf. Mä de Locatiounsmarché, dat wësse mer, deen ass schonn ëmmer ugespaant gewiescht, well mer einfach net genuch hunn. Do hu mer am Fong dräi Mesuren, dräi Mesuren ergraff. Éischtens emol, dass elo muss e Kontrakt gemaach ginn, e schrëftleche Kontrakt tëschent dem Locataire an dem Propriétaire. D'Agencekäschten, déi gi gedeelt an d'Garantie locative, déi geet vun dräi Méint op zwee Méint erof. Dat ass elo schonn en place an ech mengen, dass dat eng substantiell Hëllef ass fir d'Locatairen. Mee mir hunn nach ganz, ganz vill Projeten an der Logementskommissioun, souwuel fir de Bau erëm eng Kéier ze relancéieren, awer och fir deene Leit ze hëllefen, déi eng Wunneng sichen, déi se wëlle lounen. Wat hu mer dës Kéier? Wirtschaft an Energie. Mä bei der Energie denken déi meescht Leit ëmmer direkt un de Stroum. Jo, de Stroum, dee war déi lescht Joren deier. Duerfir war et wichteg, dass de Staat konkret Mesurë geholl huet. Elo, d'lescht Joer, ass decidéiert ginn, dass de Staat 150 Milliounen an d'Netzkäschten investéiert. Domadder gëtt d'Rechnung vum Stroum souwuel fir d'Privatstéit, awer och fir d'Betriber méi niddereg. An dat ass ganz konkret och eng Mesure a Richtung vun der Energietransitioun. Et ass awer och wichteg, dass mer de Leit hëllefen, hiren eegene Stroum ze produzéieren. Absolut. An do kënnt de Prefinanzement vun de PV-Anlagen an d'Spill. Ech menge mir gesi ganz vill Leit, déi investéieren a PV-Anlagen op hirem Daach, och do fir méi onofhängeg ze ginn, och vun de fossilen Energieträger. An do hëlleft de Stat elo, andeems dass en den Deel, deen un d'Betriber geet, direkt un d'Betriber bezilt, soudass u sech d'Rechnung fir déi eenzel Persoun méi niddereg ass, si musse just nach deen Deel bezuelen, deen net vun dem Staat subventionéiert gëtt. D'Energiepräisser spillen natierlech och e grousse Rôle bei de Leit, besonnesch déi Stéit mat ganz klenge Portmonnaiën. Do hu mer och eppes gemaach. De Stroum ass deier gewiescht déi lescht Joren. Dofir ass et wichteg, dass mer deenen hëllefen, déi och déi déckste Stroumrechnungen hunn an nach vun de fossillen Energien ofhängeg sinn. Dofir ass d'Energieprimm agefouert ginn an dës Regierung huet decidéiert, dës Energieprimm parallel zu enger Allocation de vie chère ze verdräifachen. Dat si Suen, déi direkt bei de Leit am Portmonni ukommen, fir hinnen effektiv ze hëllefen, fir hir Energierechnungen, fir hir Energiekäschten esou gutt et geet anzedämmen. Famill a Soziales. Do fält mer direkt an, do huet dës Regierung en alleréischten Aktiounsplang géint Aarmut presentéiert. Effektiv, am Dezember ass dee Plang presentéiert ginn. Et ass de Plang vun der ganzer Regierung an et geet drëm, haaptsächlech géint d'Aarmut bei de Kanner a géint d'Aarmut bei den ale Leit virzegoen. Do kënnt zum Beispill d'nächst Joer eng substantiell Erhéijung vum Kannergeld an awer och weider Mesuren fir Famillen, déi et wierklech brauchen. De Complément de vie chère, do gi 4 Aidë regroupéiert an et ass wichteg, dass mer d'Leit éischtens emol besser informéieren, dass se Zougang zu deenen Aiden hunn an awer och, dass et méi einfach gëtt, fir se unzefroen. Dat heescht, wa se se eng Kéier ugefrot hunn, hu se se automatesch zegutt a se mussen net all Joer erëm Demarchë maachen, fir déi Hëllefen ze kréien. Du has och d'Kanner ugeschwat. Wat ass do nach an der Maach? Ma et ass esou, datt den, ënnert der Fieder vum Claude Meisch och de Chèque service iwwerschafft gëtt. Dat heescht, datt d'Tariffer an de Kannerbetreiungsstrukture vereenheetlecht ginn. An dat soll och natierlech de Portemonnaie vun de Leit entlaaschten. An da bis 2030, dozou hu mer eis verpflicht, wëlle mer garantéieren, datt och wierklech all Kand, wat eng Betreiungsplaz brauch, eng Betreiungsplaz ka kréien. Mobilitéit. Mobilitéit, en Thema, wat mengt d'Leit alleguer interesséieren, well se wëlle sou séier wéi et geet. Dohinner kommen, wou se musse kommen. Dowéinster huet d'Regierung och och Rekordmontanten an de leschte Joren an d'Mobilitéit, an de Verkéier investéiert, mat dem Zil, datt d'Offer nach weider vergréissert gëtt a besser matenee verkoppelt gëtt. E ganz groussen Erfolleg ass den Tram. Wéi geet et domat weider? Absolut. Beim Tram si ganz, ganz wichteg Weiche gestallt ginn. Do ass notamment den Tramréseau bis op de Flughafen, awer och bis op Gaasperech bei déi eenzel Lycéeën erweidert ginn. An elo an der Pipeline ass nach eng aner Tramlinn op Hollerech, déi ass an der Planung. De Findel huet ëmmer méi grouss Aufgaben, muss ëmmer méi Fret a Leit transportéieren. Do ass och en Ausbau néideg. Richteg. An d'Yuriko Backes als Transportministesch huet och elo den éischte Plang fir den Ausbau, e richtege Masterplang fir den Ausbau vum Findel presentéiert. Dat ass en Invest, deen an den nächste Joren eng Milliard Euro soll sinn, bis 2032. An do geet et drëms, de Findel auszebauen, ze moderniséieren an nach fir eng méi héich Capacitéit ze suergen. De Findel, dat sinn haut 90.000 Aarbechtsplazen, déi direkt oder indirekt dovunner betraff sinn, an dat mécht och 13 Prozent vun eisem PIB aus. Duerfir e ganz, ganz wichtege Wirtschaftszweig vu Lëtzebuerg, deen onbedéngt muss ausgebaut ginn. D'Educatioun. Do denken ech als éischt un d'Reform Alpha. D'Reform Alpha ass dee mat Sécherheet gréisste Projet an dëser Legislaturperiod. An do geet et drëm, datt d'Elteren um Enn vun Cycle I, um Enn vun der Spillschoul kënne wielen, ob hir Kanner op Däitsch oder op Franséisch alphabetiséiert ginn. Bis elo war dat jo nëmmen op Däitsch. Dat bleift och esou. An et ass mer wichteg ze betounen, datt kee muss op Franséisch alphabetiséiert ginn, mee et ass e Choix vun den Elteren, ob se dat wëllen op Däitsch oder op Franséisch maachen an Zukunft. Lëtzebuergesch bleift natierlech d'Integratiounssprooch an de Coursen an ech erwaarde mer wierklech do vill méi Chancëgläichheet bei deene Kanner, déi et awer méi schwéier hunn am Liewen ze starten. An awer och niewent der Schoul schwätze mer och vill vun der Screen-Life-Balance. Ma et ass gewosst, dass d'Kanner schonn am jonken Alter leider ganz, ganz vill um Handy oder um Tablet hänken. Do hu mer elo en Handyverbuet an de Primärschoulen an an de Maison Relaisen. An an de Lycéeë gëtt et och Zäiten, wou se den Handy net däerfen huelen, wou se also eng physesch Distanz och zu hirem Handy mussen hunn. An do erwaarde mer eis dovunner, dass d'Kanner sech erëm besser konzentréiere kënnen an awer och méi de mënschleche Kontakt fleegen. Da ginn et awer och an eise Schoulen ëmmer méi Kanner, déi verhalensopfälleg sinn. Wat mécht d'Regierung an deem Beräich? Den Educatiounsminister Claude Meisch huet elo rezent den éischten Inklusiounsplang fir d'Grondschoule presentéiert. Do geet et drëms, d'Enseignanten z'entlaaschten an déi Kanner, déi Problemer hunn, méi geziilt z'ënnerstëtzen. Et geet hei drëm, séier kënnen ze reagéieren, wa Problemer an de Klassen optrieden. Égalité des genres an Diversitéit. Och hei gëtt et nach vill ze man. An dofir sinn zwee national Aktiounspläng vun dem Yuriko Backes als Diversitéitsministesch an Optrag gi ginn, engersäits den nationalen Aktiounsplang géint geschlechtsbaséiert Gewalt, do sinn insgesamt 62 Projete lancéiert ginn, ënner anerem de Centre national pour victimes de violences, dee 25 opgemaach gouf an deen elo säit Mee dëst Joer e Service 24 Stonnen op 24, 7 Deeg op 7 huet an wou am leschte Joer net manner wéi 400 Dossiere schonn am Kader vun der haislecher Gewalt opgaange sinn. Den zweeten Aktiounsplang ass den Aktiounsplang fir LGBTIQ plus Communitéit mat zum Beispill dem Projet Zivilcourage am Netz oder och dem Verbuet vun de Conversiounstherapien. Jo, d'Defense, leider e wichtegt Thema an dësen onsécheren Zäiten. Wéi gesäit et hei zu Lëtzebuerg mat dem Rekrutement an der Attraktivitéit vun eiser Arméi aus? Mer hunn derfir gesuergt, dass d'Zaldoten an d'Zaldotinnen eng besser Unerkennung kréie fir hiren Déngscht. Éischtens emol hu mer de Basissold ëm 530 Euro eropgesat an och d'Primmen ugepasst. A wa se an d'Ausland ginn oder Formatioune maachen oder Traininge maachen, och do sinn d'Indemnitéiten ugepasst ginn. Dass ass wichteg, wierklech eis Zaldoten och anstänneg ze bezuelen. Satellitte sinn eng Traditioun hei zu Lëtzebuerg, wat den ziville Gebrauch ugeet. Wéi ass et beim militäreschen? Mä mir hunn elo den zweete Kommunikatiounssatellit fir militäresch an zivil Zwecker. An Zesummenaarbecht natierlech mat de Lëtzebuerger Entreprisen. Mir stellen eisen alliéierte Partner déi nei Capacitéiten och zur Verfügung, fir mat anere Länner natierlech kënnen zesummenzeschaffen. A Lëtzebuerg ass an deem dote Beräich elo schonn e Global Player a mir hëllefen, d'Sécherheet innerhalb vun Europa ofzesécheren. An da stelle mer eis op fir d'Zukunft, wat eis Defense ugeet. Do gëtt et elo déi éischt national Strategie fir Verteidegungs a Sécherheetsindustrie, wou mer natierlech kucken, dass mer vun deene Suen, déi mer mussen investéieren, och en Deel zu Lëtzebuerg kënnen halen, spréch Retombées économiques. Voilà, d'Schossel ass eidel, Carole, mee et gëtt awer nach vill ze zielen. Jo, mir hunn an der Gesellschaftspolitik ënner anerem d'Adoptiounsrecht reforméiert, fir Koppelen, awer och Eenzelpersounen et ze erméiglechen, ënnert deene selwechte Konditiounen e Kand ze adoptéieren. Ech denken awer och un d'Fonction publique, wou d'lescht Joer e Gehälteraccord ëmgesat ginn ass an domadder de Staatsapparat nach eng Kéier méi attraktiv gemaach ginn ass. Ganz rezent hu mer e Gesetz gestëmmt, wat et Employéen erméiglecht, fir schonn no 10 Joer fonctionnariséiert ze ginn. An dann hu mer och rezent decidéiert, dass et eng eenheetlech Steierklass soll ginn, an dat ab 2028.